Y bueno, después de la lluvia fuerte, de regresar muy cansados, aquí el pequeño Iker ya está disfrutando de sus bombones a las brasas. Pudimos levantar bien después de que, pues no sé si se alcanza a apreciar, pero está súper húmedo todo el piso. Pero bueno, no es por nada, pero vienen con un experto que sabe prender fuego hasta en la nieve. Oílo, es un orgulloso. Aunque sí, ¿verdad? Sí sabes prender fuego. Así que, pues bueno, ahorita la flaca anda Mira, prueba. por acá y que incendiando su bombón. La flaca anda guardada con Kitsibu porque este le dio un poquito de miedo a mi bebé y la oscuridad no sabe muy bien qué onda. Y pues de hecho se durmió la princesa con su lámpara porque sí le aterra la oscuridad todavía. La flaca aquí haciéndola de mamá experta 4x4 y disfrutando de los bombones. Niño, trabaja. ¿Algunas palabras? Estoy muerta. Pero la verdad está súper rico el clima, no hace nada de frío y súper padre que llovió nada de tiempo. Malo que mi hija le tiene terror a la oscuridad completa. Ya le había comentado a mi papá por las lámparas esas raras, pero sí, durmió con lámpara en mano. La quitamos hasta que se sienta segura porque sí, le da miedito y la entiendo, por favor. Pero por allá ya prendieron con el pepetero, así que está bien porque se siente el calorcito. Y estoy con cara de cansadísima. Y estuvo increíble la experiencia. Creo que para los cuatro. Pero, me duelen mis patitas. Pero bueno, aquí estoy. Y quiero otro bombón. Y bueno, aquí despeinado, muchísimo, muy despeinado. Sí, no es cierto. Pero bueno, disfrutando aquí todavía de la experiencia. Ay, mamá. Espérate que se fríe. Iker incendiando sus bombones. Espera. Como buen hijo se lo trajo a su mamá. Media mitad quemada. Gracias. Y a disfrutar. Bueno, digan adiós chicos. Adiós. Nuestra última noche aquí. Y excelente experiencia. La verdad es de que aunque hasta allá se puede distinguir una luz, todo está bardeado aquí donde nos encontramos. Casi no se puede distinguir. ¿Puede prender la luz, Iker? Sí, ahí voy. No, aquí donde estoy yo. Ah, aquí. Ahí ya se ve un poquito más allá de donde está la luz. Más arriba. ¿Eh? Ahí eso está donde cocinamos. Y todo esto todo está bordeado, así que estamos seguros. Por allá donde se alcanzan a ver las luces de por allá, están las cabañas, Mira. unos bichitos volando, por cierto. Pero allá en esas cabañitas que se ven, allá están las personas que nos están cuidando, donde estamos todo bordeado, todo alrededor. Es un espacio bastante grande. Ya mañana hacemos un baneo de todo, porque realmente como hemos andado corriendo, pues no nos ha dado tiempo de Si hacer todo. queremos meternos otra vez al bosque, tendremos que ir mejor equipados y dejar un camino. Sí, es correcto, necesitamos un poco más de equipo. No es para principiantes este camino, pero la familia resistió perfectamente bien. Y llegamos en una pieza. Exacto, llegamos en una pieza. Bueno, nos dejamos Hasta con una más, con el palo. con la imagen de nuestra fogata, que hay que avivar otra vez porque si no se nos va a morir. Pero bueno, está de muy buen tamaño la llama, como dice la flaca, nos está calentando bien alrededor. Estamos a una excelente distancia, estamos como unos 7-8 metros de distancia de la tienda, así que tampoco corremos ningún peligro. Bueno, seguimos en transmisión y hasta pronto.